¿Cocote? Sí, está buena esa. Está buena esa. ¡Cocote! Dale para acá, dale para acá. Pero mira para acá con el pecado. ¡Cocote! Venga, diga ahí ahora. Una Mira, vallosa. mira la panza, mira. ¿Le viste la panza? Qué maldita cura con estos tigres. ¡Mamá! ¡Coño! Cocote ahora quiere limo. Solo- Ahora Cocote quiere limo. Pero yo le traje el que dejó la mamá. ¿Ese era el que tenía mamá? Claro. Ya usted que tenía mamá. Hable ahora, Cocote. Coño, ¿por qué Santa Catarina que te comió un pelín? Se apure tú ver dónde viene la otra. Por ahí no, por ahí no. El maestro y tú sacaron dos grandes. Falta tú ahora. Aquí a mí me quedan dos tiros. ¿Qué lo veo? ¿Por qué quiere de volante? Ya se lo metieron por. No lo dejaron caer. Ahí de la neblina por ahí. No, ya se resignó, fue cualquiera. ¿Oíste? ¿Cuál? La doña, muchacho. Dice ella. Yo Maimón por lo menos saco. Pues si Cocote le había traído el hombre a ella goza aquí. Primera vez que yo me voy así en blanco. Sí, Cocote. Y dice ella dejé el celular, entonces pues muy llamo. Pero para acá no hay señal, ni tampoco. No, a mí me entró un mensaje ahora, pues. Yo vine el otro día dije con esperanza de que si comienza el pedido de aquí, tuvimos que salir. Están llamando. Yo se la estoy endrogando a Leo de aquí. Por eso que él está jalando. Él le da un chin de humo para allá. Fu, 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 fu. Levi, ¿tú estás comprando buscar? Como yo, ese dominguito. Estaba en el socio, ¿no? Y llegamos a las 6 ¿Cómo? O sea, ellos le están dando de una, mano. A flor de agua, mano. Sí, hay mucha ahí, ¿oíste? Ah, tú tiraste, hay un viaje vallito. Yo la estoy viendo de aquí. Un cardumen vallita ahí. Sí, Lo voy a tirar más ahí. pero mucha hay. Lo voy a tirar por otro lado, entonces. Están chiquitas todas. Todo.
Están arriba, se ven arriba aquí. 5 varones ahí.